Hello, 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 check. One, two, three, hello, check. Moilan te ünmei. Üte külap kha she nyikpu-a reason lüm ngohnang peyangpe tao i kenang. Number one reason-a, tao yo me nyak tokpu jingne külap kha she nyikpu ja. Number one reason-a ya. Üne nyi shepupa, hatüo külap kha hem tao mowang nyanyange mowang ngaipu, tao hem-a YouTube me ngohnang, tia yeloklak, mowang lokyangpu, kenya jimwante, tia ülao loklak. Taowa, tao shong-e, taowa hemnok shong-e, tia ülao hemnok lak, taowa tao tenyih presentation phawan hatüo me shot ngohyangki, tao me jimya, nyanao jimya-e, hem ja lok kei shepu jingne, yonge tei ngohyangki. I ya ipu külap kha ai lok kei shepu ja, ngoi, taowa tei ngohyange, ai, wang lokyangpu te sheyange, üla, taowa tei ngohyange nyanne. Shaji English me lok tao üte, mong, hangke ya, satisfaction yetüo. Numan ütam me yeshing tokpu jingne. Tüo jingne Konyak mei loklak sheyange yong ngohnang. Tüo shong me, hatüo promote ne mengpu ja ki i tamnang, kettlebell. Hatüo kihpu nyuyonglan-e lingnang. Hatüo kihpu tenyih ngai numan-e promote ne mengpu. Ünyulan o hatüo kihpu lingyang. Numan yong ma, shaji jinlalan, moilan-e, yahlak, shaklak, hatüo jingne numan hatüo kihpu lingyange, wangke ünyo, yaokei shepu hatüo numan yelakpe shinge tamnang. Yalo loklak hem-a, ngaopu kih-e. Hem yemeilak ja record na meng-o. Taowe sha me nyanpu, hüyangpoi, tune-a, ülang yahyange English hem numan shing ngohnang pei, tao jing yahyange loklak. Mongta shangshi yange tao ngao hei ngao ne yo hem me lok jang. Shall we all clap together? Moilan participate ne menglak jingne. One, two, three. manu ata phone na mi payo, tao phone number ya phabe. Tao mong bai dam lang yo. Mong pasang. Say ho. Thank you. I love you all. Ya, ino chim ya ngao che ya, ngao chen mai bua, ngao che mai hang se mai la.